Hello guys, norok nobai manfikna kosomai ang aige bo dajak kosomai aporoke kora kathingko tabo khe aslang paikha obo aslang pano montui hinkeno kwtui obo tabo thokmani koro baksa serai rok khagui chalaikha haini bagui kaisa kwning tongkha yang phasingkhe cherai rok yasogya haini bagui tongkhoja obo asike misti asike kwtui kothok ni bagui cherai rok no kisa khorai ma tongo ta karon borok to je manmani bepak khaga haini bagui khagya khe naithok khe tono bwskang ni hati rok khe bazar rogo phala hinui uansoklai tongo haini bagui no kono rok nukha na kosomai bwthai bongtui tongkha taisa khe teibo kormo painai kono ro bithi rok rwjakya haini bagui kosom kisa haino twsumui nangma hai omo ta hingke maisom rok bau hatui to thupjak khe naithotok khe mona nai tongpaikha go yang haino naidi bosogo naidi bahikhe thaikya naithok khai norok nangta phunuknai ha nangui thai tongmani haini hai ha nangtui rok khe khakjakya ko ko norok nuknai ha nangui thai monui tongkha ko aslam khata monai khe tei koyekdin khe monai kormo paithanai teibo kwtui ongnai tabo aswk monthaiya bahikhe tui tongo kwtui ongui tongo ko ha nangui thaimani norok nukha na.